Kei te pēhea koe? Kei te nieni ahau. Kei te pēhea koe? Kei te pai ahau. Ko wai tō ingoa? Ko Skeleton toku ingoa. Kei te pēhea koe? Kei te ora ahau. Kei te nāpepi. Kei te ngenge. Tēnā koe, tēnā koe. Kei te pēhea koe? Kei te rere ahau. Kei te pēhea koe? Kei te ora ahau. Kia ora. Kia ora. Kei te haere koe ki hea? Kei te haere au ki te kura. Kia ora. Kia ora. Kei te pēhea koe? Kei te ora ahau. Tēnā koe. Kei te peke ki hea? Kei te peke au ki te wharepaku. Ki te oma au ki te kura. Kei te pēhea koe? Kei te ngenge ahau. Kei te pēhea koe? Kei te riri ahau! Ka kite! Kei te haere koe ki hea? Kei te taraiwa au ki te toa. Kei te haere koe ki hea? Kei te rere au ki Hāmoa. Kia ora. Kei te pēhea koe? Kia ora, kei te riri ahau. Kei te pēhea koe? Kei te, kei te ngenge ahau. Ka kite, ka kite. Kei te pēhea koe? Kei te ngenge ahau. Kei te pēhea koe? Kei te riri ahau. Ka kite. Kia ora, kei te pēhea koe? Kia ora, kei te ngenge ahau. Kei te pēhea koe? Kei te harikoa ahau. Ka kite. Ko wai tō māmā? Ko Worker tōku māmā. Kia ora! Kei te pēhea kōrua? Kei te harikoa ahau. Kei te hiakai ahau. Kei te pēhea koe? Kei te ngenge ahau. Kei te haere kōrua ki hea? Kei te haere au ki te papa tākaro. Ki te rere au ki Pariroa. Ka kite! Haere korua ki hea? Kei te haere taua ki te wharepaku. Kei te pēhea koe? Kei te ngenge ahau. Kei te haere koe ki hea? Kei te hīkoi au ki te tari. Ko wai tō māmā? Ko Davida toku. Kei te pēhea koe? Kei te korangaranga ahau. Kei te haere koe ki hea? Kei te oma au ki te papa tākaro. Kia ora, kei te pēhea koe? Kia ora, kei te ngenge ahau, kei te pēhea koe? Kei te rere au, kei te haere koe ki hea? Kei te haere au ki te kura, kei te haere au ki hea? Kei te haere au ki te wharepaku, ko wai tō māmā? Ko Shaquille toku māmā, ko wai tō māmā? Ko Whaingamē toku māmā, kia ora! Ka kite! Kei te haere koe ki hea? Kei te taraiwa au ki te toa. Kei te haere koe ki hea? Ki te peke au ki Scotland. Kia ora. Kia ora. Kei te haere au ki hea? Kei te haere au ki te KFC. Ah. Kei te haere au ki hea? Kei te haere ki te tonga. Ah, ka kite. Ka kite. Ka kite. Ka kite. Kei te haere koe ki hea? Kei te oma au ki te papa tākaro. Kei te haere koe ki hea? Kei te rere au ki te tauranga. Kia ora, kia ora, kei te oma koe ki hea? Kei te oma au ki te toa. Kei te hikoi koe ki hea? Kei te hikoi au ki te ki Makitanara. Tēnā koe. Tēnā koe. Kei te pēhea koe? Kei te ngenge ahau. Kei te pēhea koe? Kei te ora ahau. Ko wai tō pāpā? Ko Bruno tōku pāpā. Ko wai tō pāpā? Ko Maifala tōku pāpā. Ko wai tō ingoa kōrua? Ko Dayton toku ingoa. Ko Tame toku ingoa. Kei te pēhea koe? Kei te hea kai ahau. Ah! Kia ora, kei te pēhea koe? Kia ora, kei te makariri ahau. Ko wai tō pāpā? Ko Tusi tōku pāpā. Ko wai tō pāpā? Ko Chris tōku pāpā. Tēnā koe. Tēnā koe. Kei te pēhea koe? Kei te ngenge au. Kei te pēhea koe? Kei te harikoa ahau. Kia ora. Kia ora. Ko wai tō māmā? Ko Terence toku māmā. Ko wai tō māmā? Ko Zane toku māmā. Ka kite. Kia ora. Kia ora. Kei te pēhea koe? Kei te ngenge ahau. Ko wai tō māmā? Ko Awarangi tōku māmā. Kia ora. Kia ora. Kei te pēhea koe? Kei te ngenge ahau. Ko wai tō māmā? Ko Awarangi tōku māmā. Kia ora. Kia ora. Kia ora. Kei te oma tātou ki hea? Ki te oma au ki te whare pukapuka. Kia ora, kei te pēhea koe? Ka pai ahau. Ko wai tō māmā? Catherine to māmā. Kia ora, ko Dayton toku ingoa. Ka kite! Kei te pēhea koe? Kei te makariri ahau. Kia ora, kei te pēhea koe? Kei te ora ahau. Ka haere koe ki hea? Kei te rere koe ki hea? Ko wai tō māmā? Marcia tōku māmā. Kia ora. Kia ora. Kei te pēhea koe? Kei te ngenge ahau, kei te pēhea koe? Kei te hiakai ahau. Kia ora. Kia ora. Ko wai tō māmā? Ko Miria tōku māmā. Ko wai tō māmā? Ko Jess tōku māmā. Ka kite. Ka kite. Kia ora. Kia ora. Kei te pēhea koe? Kei te hiakai ahau. Kei te pēhea koe? Kei te ora ahau. Ka kite.